Talofa lava o tala o le taeao mai lau Samoa Entertainment TV lenei foi aso Tofi. Ua taatia atu ai nei laulau-a-fono a le Palemene mo ana Komiti o Tupe mo le mataituina o le Tala o le Tupe Faasoa e pei ona fofogaina e le Minisita o Tupe, le Afioga a Mulipola Anarosa Ale Molioo i le aso ananafi. O le aofaiga o tupe faaalu lea ua faatatauina mo le tausaga faaletupe 2026/2027 e 1.5 piliona tala, e aofia ai ma tupe faatatau mo poloketi tau atinae faatupe paaga mo atinae, ua atagia ai se siitaga e 21% faatusa i le tausaga faaletupe ua mavae. Peitai, o le otootoga o nisi o taunuuga ma matatia ua ausia e pei ona saunoa Mulipola, na faamauina i le siitia o le tamaoaiga i le 4.2% i le faaiuga o le tausaga faaletupe 2024/2025, e tusa ma le 3.6 piliona tala. O le 12 masina e tau mai ia Tesema o le 2025, na faamau ai le siitia o le tamaoaiga i le 1.8%, o lo o atagia ai le gasolo lelei pea o atinae e ui i le feagai ai ma aafiaga o le lē mautonu i atunuu tetele o le lalolagi. O le fua o le tau o oloa ma auaunaga o lo o tumau pea i lalo o le tapulaa e 3%, e pei ona faamauina ai le 1.2% i le masina o Mati 2026. O se faaitiitiga pe a faatusa atu i le 1.9% lea sa faamauina i tausaga faaletupe 2024/2025. Na faamauina foi le malosi o tulaga o tupe e faaagaaga i atunuu i fafo, lea na ausia ai le 1.6 piliona tala i le faaiuga o Mati 2026. E tusa lea o le 15.9 masina o oloa auina mai fafo. Mo tagata tafafao maimoa mai fafo, na faamauina le aofai e 209,721 i le tausaga faaletupe 2024/2025, faapea tupe maua e tusa ma le 652.2 miliona tala. O le masina o Mati 2026 lea na faamauina ai le aofai e tusa o le 158,626 ma tupe maua e tusa ma le 516.2 miliona tala. O tupe faamomoli mai fafo na faamauina le siitia pea e tusa ma le 900.6 miliona tala i le tausaga faaletupe 2024/2025, ma ua faamauina foi le aofaiga e tusa ma le 699.2 miliona tala i le 9 masina muamua o le tausaga faaletupe lenei. O aitalafu a le Malo lea o lo o faaauau pea le faaitiitia e tusa ma le 699.5 miliona tala le tuufaatasiga o aitalafu i le faaiuga o Mati 2026, tusa lea ma le 19.5% pe a faatusa i le tamaoaiga. I nisi o tala, ua fautua mai nei le Pulega o le Suavai e faapuna vai taumafa. Talu le tetele o timuga ma lologa ua faailoa mai ai foi e le Pulega o le Suavai le faaitiitia o suavai teu mo le puipuiga o otaota e aafia ai faamamavai, ma e ono aafia ai ma le sapalai atu i lou maota pe afai e faaauau pea lologa. Ma fautuaina malosi ai paaga a le Samoa Water Authority po o le Pulega o le Suavai e faatali vaitimu ne i motusia atu le vai i lou fale. E faatali vaitimu ma faapuna suavai paipa mo le puipuiga o le soifua maloloina. Ae o le tala o le tau talu mai le afiafi ananafi, sa faamalosia pea lapataiga mo timuga mamafa ma lologa, talu fetaiaiga o savili ma timuga lea o lo o taoto ai luga o Samoa ma aumaia timu ma uila ae o faititili. Ma ono maualuga ai le tulaga lamatia o vaitafe, auala kolosi o taavale ma nofoaga maualalalo i lologa. Ua matauina e le Matagaluega o Aoga le faaauau ai ona faaitiitia o fanau tama e le uma a latou aoga maualuluga e pei o le kolisi mai le vasega 9 i le vasega 12. Ma o se faaletonu ua galulue ai nei le Afioga i le Minisita ma lana Matagaluega e pei ona saunoa le Afioga Aiono Alec Ekeroma. O le 50% o tatou fanau tama e le oo i luga le tausaga 12, e toatele pauu ese. E foi nei e amata atu lava i lalo i le year 10 po o le tausaga 10 ua le toe o atu isi tama i le aoga. E oo atu la i luga i le year 12, ua 50% o tamaiti o tama ua o ese ma le aoga, drop out. Na aumaia e le Afioga i le Minisita le Kolisi o Pesega e fai ma faataitaiga i se togafitiga o lea faaletonu e pei ona ia saunoa i le faatalanoaga ma le Leitio Polenesia. E manaia la o pesega college e i latou TVET. E matalaga nei na fai tamaitiiti. Afai te le fiafia i le biology ma le chemistry ma le maths ma le English ma le a ma isi mea, e faataitai le alu e ta samala i le itu lea fai sau carpentry. Ae fai pea isi mataupu. E foi nei fai le carpentry. E oo atu la i luga le year 12, e peiseai lava ua iloa e le tamaitiiti pe manao foi lele alu i le stream lea foi lele academic stream lea o i o i le NUS fai latou bachelors mea faapena, pe o latou e fiafia foi lele o i le faapalama faakamuta mea faapena. O le mea la lena o lea e i ai la pesega e o aoga uma e lua i totonu o le aoga. O ala isi foi lele fai le TVET ae o isi e fai le academic. O lona uiga la, toatele o tatou fanau tama e mafai ona retain i totonu o le education system. Ae o le mea lea e i ai nei, afai la e leai se TVET, lona uiga e pau ese, lona uiga la, ia, o uiga ua faauma e fai maumaga, ua o i le foi nei ua nofo foi lea i latou aiga ma latou nuu, ua le toe omai i le aoga. Fesili la, o le a le future foi nei o latou tatou fanau tama ia. O le mea la lena lea e naunautai ai lava le Matagaluega ma lenei foi faigamalo e faamalosia ma taumafai foi lele e develop nisi tatou TVET schools. Foi nei aua o lea ua amata le horticulture ma le foi lele totoina o laau i ina i Avele. Peinai ua amata i ina foi lele le interest i ina. Afai la se tatou TVET school i ina, ia ua amata loa la ona offer i ina ia kamuta ma le palama ma le, ioe, faatau ai foi lele a ia tele lava tamaiti foi lele ua interest i le matata lena, ia o loa la i ai. Ae se peiseai la. Saunoa foi le Minisita o se tasi na o ai o le malaga i Saina o le a fesoasoani mai ai ia lea foi atunuu i le atinaeina o aoga faamatata eseese i totonu o kolisi i Samoa. O le mea lena o lea e taumafai foi lele le tatou paaga lena ma Saina, e fesoasoani mai Saina foi lele i le developing o tatou aoga ia. E le gata foi le faatupeina mai o masini ma le mea faapena, manatua isi masini foi lele e aumai foi lele faaaoga foi le faiga o kamuta, ia foi masini e aumai foi lele faaaoga le taugofie. Le Minisita o Aoga, le Afioga Aiono Alec Ekiroma. Tala na o lenei taeao lau Samoa Entertainment TV ae usi mai le faafofoga i faafiafiaga mo se amataga fiafia o lenei foi aso tofi o le tatou atunuu. Manaia le latou tuaniga, ia, ie samasama, latou ula laufai, ia ma la latou pale lena Samoa, ua leva ona omai i le asiasi, mamao le mea omai ai, ia i latou mai tua. Ia faamasausau ia! Ea, ea, faiga le tamaiti o le maeva. Se, se, pati, pati mai, ia mo le tatou faili lena o lea ua taualugaina, ia le tatou tauvaga o lenei tausaga.